تفضل. استعدادا للإقلاع يرجى وضع الحقائب في الخزائن العلوية أو أسفل المقاعد التي أمامكم مع إبقاء الممرات والمخارج خالية. يجب ربط الأحزمة، وضع المقاعد في الوضع العمودي المعتدل، إغلاق الشاشات التي أمامكم، وإغلاق طاولات الطعام ومسند القدمين. تماشيا مع متطلبات السلامة الجوية يرجى إغلاق الهواتف المحمولة أو تحويلها إلى وضع الطيران طوال مدة الرحلة. يمنع استعمال الأجهزة الإلكترونية أثناء مسير الطائرة أو أثناء الإقلاع والهبوط. لربط حزام المقعد، لإحكامه، لفك حزام المقعد. عند رغبتك بالنوم يرجى إبقاء الحزام مربوطا بشكل ظاهر. تأكد من ربط الحزام المخصص للأطفال والذي سيقوم بتوزيعه لأفراد الطاقم. في حال نقص الأكسجين ستتبدل أقنعة الأكسجين تلقائيا من أماكنها فوق المقعد. اربط حزام المقعد فورا. اسحب القناع الأقرب إليك لتسهيل سريان الأكسجين. أقنعة الأكسجين في درجة كرام مزودة بشريط أحمر لتسهيل الوصول إلى القناع. عند رؤيته اسحب الشريط للأسفل. ضع قناعك فوق الفم والأنف وتنفس بصورة طبيعية قبل مساعدة الآخرين. في حال حدوث هبوط اضطراري يرجى اتخاذ وضع الانحناء إلى الأمام كما هو موضح على الشاشات التي أمامكم. مخارج الطوارئ على متن الطائرة مشار إليها بعلامات واضحة. قم بتحديد المخرج الأقرب إلى مقعدك. قد يكون المخرج الأقرب إليك خلفك. إذا كنت تجلس بقرب أحد مخارج الطوارئ قم بقراءة التعليمات الموجودة على الملصق المجاور للمخرج. عند الحاجة سوف ترشدك الإضاءة الموجودة عند الحواف السفلية للمقاعد إلى أقرب مخرج. في حالة الهبوط الاضطراري على الماء ستستخدم الزلاجات عند هذه المخارج كقوارب للنجاة. سترة النجاة موجودة أسفل المقعد أو بين المقاعد. عند سماع التعليمات أخرج السترة، وضعها عبر الرأس. اربط الشريط حول الخصر بإحكام. يجب نفخ السترة أثناء مغادرتك مخرج الطوارئ. لنفخ السترة اسحب الشريط إلى الأسفل وانفخ من خلال هذا الأنبوب. سترة النجاة مزودة بإضاءة تلقائية عند ملامسة الماء. سيقوم أفراد الطاقم بتوزيع سترات النجاة المخصصة للأطفال والتي يجب نفخها قبل مغادرة الطائرة. يمنع تدخين السجائر العادية والإلكترونية على متن هذه الطائرة. جميع دورات المياه مزودة بأجهزة الكشف عن الدخان، كما وأن العبث بهذه الأجهزة مخالف للقانون. يرجى مراجعة بطاقة تعليمات السلامة الموجودة في جيوب المقاعد التي أمامكم. سيقوم أفراد الطاقم الآن بالتحضير للإقلاع. نشكركم لانتباهكم ونتمنى لكم رحلة ممتعة. Welcome aboard this Royal Jordanian Boeing 787 Dreamliner. Please pay attention to this safety demonstration. In preparation for takeoff, secure your baggage in the overhead compartments or underneath the seat in front of you. Aisles and exits must remain clear at all times. Please fasten your seatbelt, put your seat back in the fully upright position, stow your tray table and secure your video screen and footrest. In accordance with safety regulations, cell phones must be turned off or switched to flight safe mode during the entire flight. The use of portable electronic devices is prohibited during taxi, takeoff, and landing. To fasten your seatbelt, to tighten, to release your seatbelt. If you wish to sleep, your seatbelt must remain visibly fastened. Secure infants with an infant seatbelt, which will be distributed by the crew. When oxygen is required, oxygen masks will drop automatically from the compartment above your head. Fasten your seatbelt immediately. Pull the mask towards you to start the flow of oxygen. Place it over your nose and mouth and breathe normally. Oxygen masks in Crown Class are equipped with a red tab to help you grab the oxygen mask. When visible, pull it and secure your mask. Secure your mask before assisting others. In the unlikely event of an emergency landing, assume the brace position as shown on the screen.
Emergency exits are clearly marked and located as shown on the screen in safety car. Take a moment to locate the exit nearest to you. Your nearest exit may be located behind your seat. If you are seated near an emergency exit, read the instructions on the placard next to the exit. If required, lighting at the lower edge of the seats will guide you to the nearest exit. In case of emergency landing on water, the evacuation slides at these exits may be used as rafts. A life vest is located under your seat or between the seats. When instructed by your crew, remove the vest from its container and pull it over your head. Bring the tape around your waist and fasten it firmly to secure. Life vest will be inflated while leaving the emergency exit. To inflate, pull on the red tab or blow into this tube. When the life vest is in touch with water, a light will automatically illuminate. Infant and children's life vests will be distributed by your crew and must be inflated before leaving the aircraft. Smoking regular and electronic cigarettes is strictly prohibited on board. All lavatories are equipped with smoke detectors. Tampering with a smoke detector is against the law. Please take a moment to review the safety instructions card located in the seat pocket in front of you. Your cabin crew will now conduct a final cabin check